Yeah.
진긴 대리군 소원
Тақтан тақа тел-тел жеп, Түкелекте ұндылған, От қалапты ол үйдің, Кезер таштар тұрып қалған. Yeah.
Tengeri tübinde Dileğindir kayıgan Delkim çöldürdü Kezir taş durgan Kine deyin menin dileğe dilimle Kimsin dep ol surağan Men altay dileğe Karuzun yandırgan Kezir taştın Küstürü yaşta olan Aydarda çaktarga ulalgan Çakpırtu juunu sen jeñip çıkan Aydarda biz türü Oh,
көмейдай, науқасын жаман қырағын, демегін мені өлмейдай, баяғыдай дәрмен жоқ, сөйлігі шаман келмейдай, баласы түзу атана, жаман болсын демейдай, бірлігін болсын қарағын, бірліксіз бірлік өлмейдай, айналдырған хауыру, өлімге мені мен зидай, ажал жетсе. Shoot the digital beat, or the ticket, make it to the beat.
түүні ешін бей, ол қол көбірі кешін бей. Еті сімделген тәлігін, отының сәкін бе қалдегін, сетгілді қатыды жүй оны, екі орын ол досыман деген. Мүндей өптен сеймін ергді мәдер тетті емсен, юрін бе юғынан топтен өптен жақтың бас етімсен. Мұңғыл төстен оңын суындар бүгілді бетке қақсын, ұмарын беш шынамарын шәтін ұқаны қақсын. Ерке құштар
Kezinde yanıp aldan.